mannið. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Lýra eins og hann sveiki mig. Skilji mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andatöfun í hálsmál á mér. Eftir að við greinum daginn, spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja. Mér langar að ræða þessum girðingar. Samfélag er sjúkt. Það búið að loka reglunum. Ruglið. Þetta mafía. Við ættum að leyfa þær að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skaltu bara hugsa þinn gangi í gangi. Það er félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Nú er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, ekki. Þú voru að vera grínast mikið en það var þetta.